Hacim, lagi musim batuk pilek ya? Jangan takut, ada aku si jeruk, jagoannya vitamin C. Virus flu menyerang? Tenang, kandungan vitamin C ku dosis tinggi, siap jadi tameng biar kamu nggak gampang sakit. Badan lemas karena demam, nutrisiku bikin energimu cepet balik, jadi bisa main lagi deh. Lagi demam pasti haus kan? Aku banyak airnya loh, biar kamu nggak dehidrasi dan cepet pulih. Yuk, usir flu bareng si jeruk, dimakan langsung atau di jus, sama sehatnya. Subscribe ya, dah!